ano, an leksyon 5. Kumusta man? Kumbinsido ka ba, Sarah, nga an Biblia diri la usa nga ordinaryo nga libro nga ginhimo han tawo, kundi nga pulong gud ito hiya han Diyos? Oo, kumbinsido ako. Okay. So, ano man, may-ada ka pa ba pakiana? May-ada unta, pero baga diri hiya related han mga topic nga aton gihisgutan. Ngani, pakiana kasi ini gihapon han akon padi school, baga minsan naistoryahan namon an aton mga nahisgutan. Aw, amo ba? Sige, ano man ito nga pakiana? Kasi niya, natuo ba kamo nga kamo nga mga Saksi ni Jehovah, kamo la an relihiyon or an iyo relihiyon an amo gud an tinuod? Maupay ito, ano, nga pakiana. Tungod di ako, ano, Sarah, nga batunon ito pinaagi liwat hin pakiana. Mauyon ka ba, Sarah, nga ini akon ginhihimo nga pagbisita ha imo, pakig-istorya ha imo, pagkarag la hin panahon? Kon maaram man ngay-an ako nga sayop ngan mga kabuwaan la an akon mga ginpapanuman ha imo. Oo, gud man, ano. Diri gud ito pagkarag hin panahon kay kinahanglan kusog ngan kwarta. Di pagpurpasahe pa la. Oo, amo. Ngan diri kami magsasakripisyo hin sugad hini, kami nga mga Saksi ni Jehovah, kon diri kami natuo nga tinuod an amon pagsimba. Ngani, mapapansin mo, madalas napakiana ako ha imo kon nag-aaram kita, kon kumbinsido ka ba han aton nahisgutan. Diri ko ini mapapakiana ha imo kon ako mismo diri kumbinsido nga kamatuoran an akon ginpapanuman ha imo. Sabagay. Pero karuyag ba sidngon nga kamo la an tinuod nga relihiyon? Ngan usa gud la, ngan waray na iba pa nga relihiyon an ginkakarawat han Diyos? Maupay ito nga imo follow-up question. Tutugotan ta an Biblia nga amo an bumaton hito nga imo pakiana. Alayon ako pagbasa han Mateo 7:14. Kundi maligos an ganghaan, ngan gutiay an dalan tipakadto ha kinabuhi, ngan pipira la an nakakabilin hito. Para mabuligan kita, no, Sarah, nga mas maintindihan ito nga ginsiring ni Jesus, may-ada ko ipakita ha imo nga halipot nga video nga may ulohan, Ginkakarawat ba han Diyos an ngatan nga klase hin pagsimba? Adi man. So, kitaa ha video, ano, Sarah, iginpurupareho an Biblia ha ano? Ha mapa. Oo, ha mapa. Ngan kita, iginpurupareho ha mga dumuruong nga namimiling hin direksyon. Kinahanglan ta an mapa para nga masiguro naton nga diri kita mawara, diri tayo maligaw. Ngan mabilingan naton ito nga gintutdo ni Jesus nga dalan ngadto ha kinabuhi. So, kumusta man, Sarah? May-ada na ba iba nga nabisita ha imo nganhi, nakig-istorya, nga gingamit an Biblia ha pagbaton han imo mga pakiana? So far, waray pa. Ikaw pa la. Kasagaran man, adto hira puro mga sharing han experiences. It iba liwat, iba liwat nga libro an gamit. Oo, amo man gihapon an akon experience, Sarah. Waray pa may nakapareho ha mga Saksi ni Jehovah ha pagin maaptik, pagin confident, ngan pagin exact gud ha paggamit han Biblia kon nabaton hin pakiana, ngan kon nagre-resolve han issue. Salit, an akon direkta nga batonan hin pakiana, Sarah, oo. Kami nga mga Saksi, natuod kami nga aada kami ha kamatuoran. An ginuuyonan han Diyos an amon pagsimba. Ini hiya nga topiko, ano, Sarah, hihisgutan ta ini dugang kon umabot kita dida ha leksyon 13. So, ano man, may-ada ka pa pakiana? Okay naman, waray na. Sige, ampo anay kita pasalamat kan Jehovah. Amo nga salamat.